Halo guys, hari ini aku mau berbagi pengalaman aku ngobatin batuk alergi pada anak aku. Waktu itu aku mulai pada waktu dia berusia 3 tahun sampai sekarang umurnya 4 tahun setengah, hampir 4 tahun setengah. Tiap kali dia batuk alergi, seperti alergi dingin, juga karena alergi debu, dia pasti mengalami batuk, pilek, dan juga demam ya guys. Jadi aku langsung aja buat ramuan ini guys. Sebelumnya jangan lupa tinggalkan like, comment, dan subscribe di video aku supaya channel aku bisa berkembang ya guys. Terima kasih. Ayo kita simak gimana caranya guys. Pertama kita siapkan dulu bahan-bahannya sebelum kita meracik ramuannya. Di sini ada 1 sendok makan kecap manis, 1 sendok makan madu cair ya guys, bisa madu saset atau madu apa aja yang kalian punya di rumah, dan setengah ruas jari jahe ya guys, dan juga 2 ruas jari kencur ini ya guys, kencur. Lalu kita parut guys. Ini setelah diparut ya guys, kita beri sedikit garam, 1 cubit garam saja guys. Lalu siapkan saringan atau penyaring untuk menyaring air dari parutan jahe dan juga kencur ya guys. Dan 1 sendok makan air matang, kita campur aja guys. Kita masukkan juga kecapnya, dan juga madunya. Lalu diaduk. Rasanya manis guys karena ada madu dan juga kecapnya. Ini bahkan cepet banget guys nyembuhin batuk dan juga flu pada anak kita. Karena ini alami jadi nggak langsung sembuh ya guys, perlu beberapa hari. Lakukan terus sampai batuk dan pileknya itu menghilang. Kalau belum menghilang bikinkan terus ya guys. Lalu kita tuang di penyaringan. Kita ambil airnya saja. Diperes ya guys, sampai semua air dari campuran herbal tadi benar-benar masuk ke dalam gelasnya. Oke guys, ini hasil ramuannya. Warnanya emang agak coklat begini ya guys karena ada kecapnya. Untuk mempermudah cara minumnya, kita bisa pakai sedotan ya guys. Ini dia guys hasilnya. Oke guys, semoga bermanfaat dan semoga anak-anak yang batuk cepat sembuh. Dan sekali lagi jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya di channel aku supaya channel aku bisa berkembang ya guys. Terima kasih banyak guys.